بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, su naipus a padian, ya na edsabanding nu programa tanu a Mindanao sia sa Suara Mindanao, na kina-replay kanu recorded statements, bitiala gugudan, enggu pamandu nu nakadalung a founding chairman nu MILF, a Sheikh Ustadz Salamat Hashim, Allahu yarhamu, makipantag kanu sabapan, kahanda, enggu guna-guna a makanggay nu GRP MILF peace negotiation. Insha Allah, kanu nia a magabi, nia nu menem a nia makineg, na su gugudan nu inigulis u tudtulan, antawa tig u basa Inglis a history nu talainged a Bangsamoro, enggu su inged nin a pusaka Mindanao. Su nia a gugudan tanu saguna a magabi, pantag kanu tudtulan a napagukit-ukitan nu maginged a Bangsamoro, ganat kanu timpu nu Kastila, su Milikanu, taman nu timpu nu saluang a Pilipinu, lagkes a makineg tanu saguna a magabi, su gugudan nu kinaaden nu umpungan a MILF. Su nia a bitiala gugudan kanu Bangsamoro history, ku saguna antu a magabi, na sia tanu katuntayan kanu recorded voice tapes nu nawafat a former founding chairman nu MILF, Sheikh Ustadz Salamat Hashim, Allahu yarhamu. Nia kinapanudtul lun nu nakadalung a Amirul Mujahidin, Ustadz Salamat Hashim, Allahu yarhamu. Na nia nanggula-ula sa kinaawal a Espanyol sia, na tinabanan i Espanyol. Sabap sa kanu kinataban sa Espanyol, na nakapangaden silan sa aden binedtuan sa Treaty of Paris, aden agreement, pageletan na Spain endu Amerika, a lu na-hold sa Paris, December 10, 1898. I kinapangaden ba nia sa Treaty of Paris. Na lu ba sa kanu Treaty of Paris antu na naupakatan i awan na Espanyol, awan na Spain i Pilipinas, ka i-surrender nin sa Amerikano, na serta mambu na makabayad i Amerikano sa 20 kamilyon a dollar. Sa nia nin entu mana, na timbang a pipasa na Spain i Pilipinas lu sa Amerika sa 20 million dollars. Na ugaid, aden ba sia menem nanggula, makamana-mana complicated, endu sia manga historians, tig nin na di gaid matalima. Kagina Spain, na inamung nin sa kanu entu ba upama ini-surrender nin antu sa Amerikano i Mindanao. Na apia nia ba na pag-question na manga historians ka tig nin na da right a Spain sa iamung nin sa Pilipinas, iamung nin i Mindanao kagina Mindanao da nin ma-conquer. Bida sa Luzon enggu Visayas sa na-conquer nilan, na ndatuan nilan, naka-establish silan sa gobyerno. Ka actually, na kina-establish sa Spain sa gobyerno, na san ba sia naka-establish sa gobyerno bu sa tidtu-tidtu kinanggobyerno sa Luzon and Visayas. Sia sa Mindanao, na da sia maka-establish sa gobyerno, nia den mambu tanda lun, na endu makauma su Amerikano ka makamana-mana su ini-surrender sa lekanin na pakuan nin. Na aden minatumba san sa Luzon endu Visayas, ugaid na paidu resistance, sa paidu a benal. Na sia bun ba sa lekitanu a masela resistance, sia bun ba minatumba sa Amerikano. Ka manga kapuan tanu na tig nilan na da, tig nilan kawagib sia, da pakuan sia ka dikena inged a Espanyol ini. Da kami makuan a Espanyol. Da gobyerno na, da makanggobyerno sia Espanyol. Na apia mambu manga historians na inaccept nilan, endu in-recognize nilan i tig nilan na su kinauma nu Amerikano sia, na da den muna benal tanda sa nanggobyerno na Espanyol i inged a nia. Da tanda nauma nu manga Amerikano sa nanggobyerno na Espanyol i inged tanu a nia ba Mindanao, Basilan Sur endu Palawan. Apia su manga kuan, su manga Amerikano den na makauma sia, na entu bun ba inaccept nilan i da tig nilan na tanda sa nanggobyerno na Espanyol i inged a nia. Na ugaid na pila ginawa, na nakabugu i kinabayad nilan mambu sa 20 kamilyon a kuan, dollar. Na ugaid ka sangan bun intu kagina nia entu na pamasa na Luzon endu Visayas. Lekitanu da tanu mapamasa. Na nia nanggula-ula. Na ulian antu ba, su manga kapuan tanu minatumba menem sa Amerikano. Na ugaid, panun i nanggula? Manga Amerikano, na inumbal nilan a lesson su kinambunua nu manga kapuan tanu kanu manga Espanyol. Inumbal nu manga Amerikano a lesson. Pinangagian nilan a pia-pia, na tig nilan na da bun guna nin i bunun i Moro a nia. Ka apia den bunun silan na taman a den pan masa mamatu bun. Ka maitu bun ba i tinggula nilan kani manga Espanyol. Na su manga Amerikano na nakuna tig nilan ka kuentan tanu. U makagaga tanu bunuan sa labi 300 lagun, ka maitu ba i kinambunuan na Espanyol sa endu Moro. Na labi 300 lagun. Tig nilan na u makagaga tanu, very expensive sa lives and property. Sabap lu na napamikil na Amerikano i mag-adapt sa policy a salakaw kanu policy nu manga Espanyol. Na kanu Amerikano, na tig nilan na nia adapt-en sia policy of attraction, aden pan antu sa manga kaped a manga writers, na nia pembedtuan lun na sugar-coated trade. Nia ba i nanggula-ula. Ulian na kinambunuan, lusud na gedam nilan i tidtu-tidtu na matu bunua i manga kapuan tanu mambu. Na makin nilan mambu ini-declare nilan i tig nilan na sekami na dikena nami sia kinua i kapembunua. Kena nami kinua pedtabangan nami sekanu. Pinangagian na Amerikano, rinesearch nilan u ngin i tidtu-tidtu a di kalinian na Moro. Na nia nin natun sa research nilan, na ikaisa a tidtu-tidtu na di kalinian na Moro ka i pangimpatay nin na amaika iawa i agama nin atawa ka sambian i agama nin. Na ikadua, awan sa kadatu. Iawa i kadatu nin. Na entu ba, di bun ba entu kalinian na Moro, upama. Na ikatelu na upama, manga adat a betad nin na iawa. Na sa maya nin mambu na masiken na nakasugat silan sa nia ba, nasugat na Amerikano i tidtu-tidtu di kalinian na Moro, ka Moro mambu a nia. Su Moro, di edsambayang, palubug, tanekaw, padadalemet, na di bun miug sa bedtuan sa kapir. Nia bun bedtuan na Muslim. Na sabap lu na entu ba mambu i declare nu manga Amerikano, pidtalu nilan, na tig nilan na dikena nami nia kinua sia i pagawa nami i agama nu. Agama nu den su agama nu. Aden bun kami agama. Dikena nami tig nilan nia kinua sia i pagawa nami i kadatu nu. Ka datu nu den su datu nu. Dikena nami nia kinua sia i pagawa i kuana manga adat betad nu. Kanu den su adat betad nu. Taman sa nia papidtalu, dikena nami nia kinua sia i pagawa nami i inged nu ka nia pan mapia i inged ami sa lekanu ba nia. Beda entu ba mambu i kanu Sultan sa Sulu, na tig nilan na uli kanu. Ka nia pan mapia, nia mapia i inged nu sa inged ami, nia entu pan ka simiakan. Na nia nin kapantekan, na sabap sa kanu entu ba a policy na Amerikano, na entu ba i sabap i inikulang-kulang i kinambunua u kapuan tanu sa kanu manga Amerikano ka madakel sa kanilan, apia su manga datu den, su manga sultan, na madakel sa kanilan i nakatima-lima, madakel sa kanilan i midtalu sa tig nilan na amaika nia ba i kinua na manga Amerikano sia, na dikena ipagawa, dikena nilan ipagawa i agama nin, dikena nilan ipagawa i kadatu, dikena pagagu sa inged, dikena nilan upama binasaan su adat a betad tanu, na entu ka di pagtalu sa. Na entu ka pagabunu tanu pan silan mambu. Na serta na tig u manga Amerikano, nia nami kinua sia tabangan nami sekanu. Da manga kalasada. Emba nami sekanu sa kalasada. Da manga hospital. Pamandalu kanu. Da manga hospital. Emba nami sekanu sa hospital. Na endu da di kanu mataw mangamut. Da manga doktor, na pangamutan nami sekanu. Pangamutan nami sekanu. Da manga eskwela, umba nami sekanu sa eskwela. Na nia bu ba i kinua nami sia na tabangan nami sekanu. Na talima ba intu nu kadakelan, labi-labi den su manga datu a nakapantagan na tinalima nilan ba intu. Kagina tig nilan na amaika manu ba i kinua na manga Amerikano sia na makin silan pataus, na namba i nasabapan nin i kina-capture Amerikano den sa inged tanu nia sa sia nakanggulalan sa peaceful means, sia nakanggulalan sa makamana-mana counter-insurgency, atawa ka sia nakanggulalan sa maitu ba i kapagakal, amaika upama ka sia tanu sa kanu ped a kailay lun. Sia nakanggulalan sa kapagakal. Kagina ka maitu na sugat a akal su manga kapuan tanu. Na nia ba i nanggula-ula sia sa inged tanu nia. Na nia ba i bitiala tanu man saguna. Ka nia ba i ikatelu, third phase sa kanu struggle tanu. First phase against the Spaniards, more than 300 years. And then second phase na against the Americans, more than 40 years. Na nia ba i third phase na kuana nia, against the Philippine government, which annexed our homeland without the consent of the Bangsamoro. Na nia ba i sabap nia kanu da napia-pia, tuntay napia-pia su sekitanu. Sekitanu nia manga Bangsamoro, andang a independensia tanu, andang a separate nation tanu, andang a sekitanu painauna a gobyerno sa Pilipinas a nia. Na ugaid a in-annex su inged tanu atawa ka initampung su inged tanu sa Pilipinas without our consent, without plebiscite, without referendum. Nia nin mana na the annexation of the Bangsamoro homeland to the Philippine government is illegal and immoral because it was done without the consent of our people, it was done without referendum, it was done without plebiscite. So it was illegal and immoral. Ka nia adat sia sa dunia nia, na tumupang ka ipedtampung su maginged, pedsakupen su maginged a salakaw a maginged, na papenggulalan muna i referendum atawa ka plebiscite, pagidsan silan. Umay maitu miyug kanu, na endaw i miyug, na tig i yes. Endaw i di miyug, na tig i no. Na tu ba da makanggula sia sa inged tanu. Ka upama bu ka inidsan i Bangsamoro a nia, maitu miyug sa makatampung sia sa Pilipinas, na 100 sa ka porsiento, di ta katawan manga pila kataw a madupang-dupang, dumbun na taw sa yes. Kami, nia ba i mauli na bitiala tanu. Na nia i mailay pan nia, kagina nia bitiala tanu saguna, nia ba bu pasangan nin na Sama, paninindeg, organization, na i mailay. Na kagina kami itu na nia ba i center a bitiala tanu nia saguna. Na i mailay pan nia. Panun a nia i kinaaden nin, endu kanu i kinaaden nin. Na i mailay pan nia, na umay ka upama ka kanduten sa tidtu-tidtu su pumpunan na kinaaden nin, na iganat pan sa kanu 1962. 1962, manga 15 or 16 years after the upama annexation of Bangsamoro homeland. Nia kina-conceive atawa ka kinapamikil sa nia ba i kinapangaden sa nia ba i mailay pan nia, entu ba laguna 1962, sa nia ba entu namikil sa kinapangaden lun na manga estudyante na mangagi sa liu na inged. Aden manga estudyante na mangagi sa Egypt, sa Cairo. Kadakelan sa kanilan sa Azhar University. Aden manga naka-enroll sa Ain Shams University sa Cairo. Na entu ba i muna-muna a namikil sa kinapangaden sa nia ba i mailay pan nia sa kanu entu ba lagun pan a 1962, entu ba i kinapamikil sa kinapangaden sa i mailay pan nia. Nia nin ba nia sabapan a ped, nia na upama naka-contribute sa kanu manga sabap u kinapamikil sa kapatindeg sa nia ba organization, na kagina ka su entu ba mambu a kapantagan na su manga estudyante ba antu na pantag lu sa Cairo, Egypt, sa kanu entu ba lagun 1962, na entu ba su kabanasang mambu nu upama kabagel u revolutionary activism san sa Middle East. Kagina Cairo sa kanu entu ba a timpu na nabaluy a center langun na manga revolutionary movement sia sa dunia. Ka nia napantagan sa maitu a presidente sa Egypt sa kanu entu ba si Gamal Abdel Nasser. Si Gamal Abdel Nasser revolutionary. Na welcome sa kanilan su langun nu manga revolutionary movement sia sa dunia, magidsan pan i Muslim revolution atawa ka apia dikena Muslim. Na welcome sa kanilan. Na nabaluy i Egypt sa kanu entu ba a center, upama, revolutionary movement sa entero a dunia. Entero a dunia. Na sabap lu, na su entu ba manga estudyante antu na tabuan lu sa Egypt, banangagi sa kanu entu ba a timpu, na makamana-mana na-involve silan sa kanu manga revolutionary activities, na lu ba mambu, upama, ped ba intu naka-inspire sa kanilan, sa natagu sa ginawa nilan i maya inged tanu besen a nia na kuana, inago sa lekitanu. Su inged tanu besen na in-annex sa gobyerno na Pilipinas, sinakup a gobyerno na Pilipinas sa da kawagib nin. Na ngintu mambu ka di tanu bagatu? Na ngintu ka di tanu matu? Upama ka pagatu i manga inged sia sa Afrika a sinakup i inged nin, ha? Na pagatuan nilan su simakup sa kanu inged nilan. Upama ka pagatu i manga inged Arab a sinakup i inged nin, na pagatuan nilan su simakup kanu inged nilan. Upama ka pagatu i manga ped a manga inged sia sa Asian continent a nia, upama. upama ka pagataw silan, kapagitung silan sa panun i ka-liberate nilan kagina nia ba a lagun na iganasa ka nia ba 1962 ba, sa manga 1960 pan, antawa ka una-una nin pan sa kanu upama before the late 50s, na sia den ba i kanatana kinambuata upama revolutionary idea sia sa dunia. Ka nia den kadakelan sa langun a manga taw a nasakup a ped a nasion, langun a manga taw upama da makaindependensia, na minggalebek den sa nia ba. Na nakatabu-tabu i mambu sa lu ba i natabuan ni aden mambu manga estudiante lu sa Cairo sa kanu entu ba a timpu, a manga Moro, ka nia kadakel a estudiante sa Cairo sa kanu entu ba a timpu, manga 500 i Moro a estudiante sa Cairo sa kanu entu ba a napantag. Nia kadakel na lu sa kuan, lu connected sa Azhar. Na su Safadi na ped a manga universities, ka aden Cairo University, aden Ain Shams University, entu ba i manga masla a university sa Cairo sa kanu entu ba a napantagan. Na namba i nasabapan na kinapangaden sa pamikiran anan sa ka-establish sa revolutionary struggle, nia den ba i makamana-mana resulta nin den, nia den ba i mailay pan nia saguna. Su manga founders nu entu ba, upama, entu ba i pinagitung antu a ka-establish sa revolutionary movement sa kanu 1962, na entu bun ba manga leaders a mailay pan nia saguna ba nia kabantagan. Na su manga founders nin ba antu, nangatabuan na manga agi, manga estudiante. Pagali ku a talinged a Bangsamoro, saben-sabenal na payag salkanu su maitu a gugudan. Nan den ba su benal a summary nu Bangsamoro history. Ya nami lun kapedtalu sa nan den ba su benal a Bangsamoro history, sabap sa ya den mismo nakapanudtul na su den su napatindeg kanu jihad fi sabilillah, si Sheikh Salamat Hashim, Allahu yarhamu. Ikadua, na su nakinegan tanu lun ku saguna antu a magabi na isa a gasaligan a ulama kena sia bu sa Mindanao i sinumalig lun, ka mapakay edtalun sa madakel kanu manga nasion sa dunia i sinumalig lun, sabap sa isa sekanin a alim, gasaligan, maungangen, sampurna a magilek a tantu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sia, talanged a sahih, ya maitu matalima i da kabudtu nin su nganin a bitiala, gugudan nin kanu nia a nadsinantal nin saguna a magabi, nakineg tanu a Bangsamoro history, insha Allahu Ta'ala. Su Bangsamoro history, ped i nia a dait a barapantag a pagilmun, ya maitu na di nin gapasen u langun nu Bangsamoro babay mama i katalutup a kasabut nin lun. Ya nin sabap, paganay lun, di mapia i taw di nin katuntayan su asal, tudtulan kanu kaapu-apuan nin enggu su dalpa nin. Su Bangsamoro saguna dait wagib kasabutan nin sa mapia su inged a Mindanao na lekanin, sabap sa su Bangsamoro i tagna andang-andang den a talinged ku Mindanao. Ikadua a sabapan a dait a kasabutan su Bangsamoro history. Tuntayan nu maginged a Bangsamoro su kasabut nin kanu history nin, na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, da kaplisin, namba i maratabat nin, dait a ipaninindeg nin su kasabut sa mapia kanu Bangsamoro history, sambung den magunut-unut su kabagel a tindeg nin, kawalaw nin, katigkel nin kanu kapaninindeg makanggulalan kanu jihad fi sabilillah. Pagali ku a talinged a Bangsamoro, pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, masla i makangguna nin lekitanu su nia a gugudan nu programa tanu sa Mindanao saguna antu a magabi. Salta i pangeni-ngeni tanu lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangat a ikalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su nawafat a MILF former chairman, Ustadz Salamat Hashim, Allahu yarhamu. Pasurgan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iganat sa pakuburan taman sa Yaumul Qiyamah. Lagis den a saka maitu bun na indua tanu lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala su langun u nangasahid a manga mujahidin. Amin ya Rabbil Alamin. Talinged a Bangsamoro, kagina ka maitu kapedsupeg su diangka nu kutika, sia bun taman su nia a kinapakinega tanu. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, edsegedan tanu bu mauma nia padian. Maya bun den a timpu, magabi na Salasa, ludsu ika-9 taman sa ika-9.30 sa magabi, sia bun den kanu kalayaman nu station DXMY RMN sa Bandara Cotabato. Nia bun den si Bapa ni Muad, pagidsan nu sa tupu-tupu na Bangsamoro a katupuan nu da sangkup kanu apia entain a lapu. Ana Saligan Bananggit, kanu pakaradya na Mindanao sa Suara Mindanao, gagalu a bagetaw, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.